Geupeugah lé ureuëng Aceh kan, ladôm ureuëng galak keu geulupak. Ladôm ureuëng galak keu krak teupông. Ladôm ureuëng galak deungoe haba nyang hak. Ladôm ureuëng hawa deungoe nyang beuleu peundukong, maka jih peugét lawak. Lam meuseujid peugét lawak. Dakwah mengajak manusia untuk taat kepada Allah, peugét lawak. Malah le lawak ngajakan kepada taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apa cit ureuëng gasien? Pajan puasa phon di Kanada? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe teuk, assalamualaikum kepada Abusyik ureuëng gasien nyang na di Kanada. Abusyik ureuëng gasien, pajan puasa phon di Kanada? Óh lheueh nyan, peue haba lawét nyoe? Lam keuadaan sehat-sehat? Mudah-mudahan kamoe berharap, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala supaya Abusyik senantiasa berada dalam keadaan sehat walafiat. Hai pulo meunyoe kamoe meudoa berharap kan supaya Abusyik bisa melaksanakan amal ibadah puasa dengan gét dan dengan sempurna. Dan tetap semangat Abusyik. Seulama nyoe video ka sangat kureueng lôn kalon. Ya, Abusyik tetap semangat dalam berdakwah dengan cara Abusyik. Jadi nyoe buleuen puasa cuma meunoe Abusyik kan, karena nyoe buleuen puasa kan, irama jih beuleumbot bacut. Tapi tetap harus menggigit. Ya, tetap harus jelas, tetap harus tegas. Namun tetap istiqomah, tetap berada pada jalan yang benar. Jadi yang namanya pengkhianat, yang namanya bijéh pang tibang, yang namanya keturunan tidak jelas, hari ini berlagak sebagai orang hebat dan penguasa, kemudian pemakan riba, para koruptor, nyan urusan droeneuh. Hai kamoe inoe urusan jih WBA. Ha, cuma kadang-kadang meunoe lam neupeugah haba nyan kan, na ureuëng galak, na ureuëng nyang hana galak. Nyan bèk la'an geutanyoe nyan. Nyan memang ka garéh lagée nyan. Jadi apabila geutanyoe tapeugah nyang gét, na ureuëng nyang peugah hana gét teuk. Meunyoe tanyoe tapeugah haba tauhid, na ureuëng nyang peugah syirik. Meunyoe geutanyoe tapeugah sunnah, na ureuëng nyang peugah bid'ah. Meunyoe tapeugah uroe nyoe, na ureuëng nyang peugah malam. Nyan romantika kehidupan, romantika dalam kita menyampaikan dakwah. Nyan sunnatullah. Geupeugah lé ureuëng Aceh kan, ladôm ureuëng galak keu geulupak. Ladôm ureuëng galak keu krak teupông. Ladôm ureuëng galak deungoe haba nyang hak. Ladôm ureuëng hawa deungoe nyang beuleu peundukong, maka jih peugét lawak. Lam meuseujid peugét lawak. Dakwah mengajak manusia untuk taat kepada Allah, peugét lawak. Malah le lawak ngajakan kepada taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunoe. Pajan puasa? Meunyoe hinoe bak geutanyoe di Aceh, insya Allah Jumat malam tanggai 2, nyan ka geubeudôh jak pajoh bu sawo. Jadi suasana puasa mungkin berbeda Abusyik di Aceh dengan di Kanada. Karena di Aceh le umat Islam. Jadi warna puasa dipengaruhi. Jadi warna kehidupan puasa nyoe mempengaruhi dalam kehidupan masyarakat. Hai pulom tu hari-hari pertama awal-awal puasa nyan sangat mempengaruhi. Akhirnya menjelang uroe raya pih sangat mempengaruhi, ureuëng ka berjubel, ka meusak-sak lam warong, lam keudè kueh. Nyang gura meunoe hai Abusyik kan. Ureuëng geutanyoe bak mita kueh, nyan abéh buet. Ureuëng tanyong hon jak mita kueh. Keupeue teuma kueh? Adong trok jamé-jamé tu. Uban geuba, uban troh jamé sidroe, geuba aneuk meunam droe. Abéh icok kueh, watée woe jamé ka pép-pép. Kan gura. Ha, tapi meunoe. Nyoe lôn nak peugah masalah puasa bacut. Di dalam Al-Quranul Karim, bak surah Al-Baqarah, ayat 183 neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumus siyam, diwajibkan kepada kamu berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana puasa nyan ka lheueh geupeuwajéb kepada ureuëng-ureuëng nyang sebelum kamu, kepada umat-umat Nabi nyang awai. Mudah-mudahan dengan berpuasa, la'allakum tattaqun, kamu akan menjadi orang-orang yang bertakwa." Di Allah Subhanahu wa Taala geukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman." Jadi panggilan yang sangat lembut. Jadi Allah hana geukheun, "Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia." Allah hana geukheun, "Ya ayyuhal insan," tapi nyang geuhôi adalah khusus kepada orang-orang yang beriman. Ureuëng munafék hana roh, ureuëng kafé hana roh, orang yang beriman. Ureuëng Islam hana geuhôi, geuhôi ureuëng nyang meuiman, sabab na ureuëng Islam nyang geumeungaku Islam tapi kadang-kadang hana iman. Jadi nyang geuhôi di Allah Subhanahu wa Taala ureuëng-ureuëng nyang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan geuhôi nyoe dengan ucapan yang sangat mesra. Di pengantar panggilan Allah geuawali dengan keimanan. Lheueh geuhôi di Allah geupeugah, "Kutiba alaikumus siyam." Wajéb ateueh droeneuh neulaksanakan amal ibadah puasa sejak terbit fajar sampai terbenam matahari, bak ayat nyang laén. Dan nyang cukup menarik, Allah hana geupeugah lam ayat nyan, soe nyang yue puasa, hana geupeugah di Allah. Cuma nyang na geupeugah di Allah, "Hai ureuëng meuiman, neupuasa." Maka geupahami lé para ulama tafsir, nyoe adalah merupakan perintah yang sangat agung. Jadi, kewajiban puasa salah saboh perintah yang sangat agung, dan nyan saboh bukti bahwa nyoe adalah kewajiban yang wajib dilaksanakan oleh setiap kaum muslimin. Jadi, isyarat Allah hana geupeugah soe yue puasa, tapi puasa geuyue kepada orang beriman, maka orang beriman akan menyambut dengan ucapan, "Sami'na wa ata'na." Sebab geupeugah lam Al-Quran bak surah An-Nur ayat 51, "Innama kana qaulal mu'minin." Sesungguhnya ucapan yang keluar di mulut orang mukmin, "Idza du'u ilallah," apabila diajak kepada Allah, diajak kepada Rasul, hana jawaban laén, "Sami'na wa ata'na," geudeungoe dan geutaat. Maka puasa nyoe adalah kebutuhan sebenarnya. Maka meunyoe tabaca dalam sejarah Islam dan sejarah umat manusia, yang melaksanakan puasa bukan hanya kaum muslimin. Orang-orang yang bukan Islam pun ikut berpuasa. Binatang juga ikut berpuasa. Neukalon teuk manok, óh ikarôm boh 20 uroe, céh boh, 21 uroe, céh boh. Seulama ikeumarom, meunyoe na itreun 3-3 uroe sigoe, jak jipié dua nyoe, ipajoh eumpeuen dua nyoe, iék lom. Hi na hikmah jih, deungon ipuasa, céh boh ikarôm. Deungon hana ipajoh sapeue, na manfaat. Meunan cit bak kayée, bak kayée na musém rindang, na musém gugur. Watée musém gugur hana ôn, meunyoe hana ôn hana ngon iseurap makanan. Nyang maka jih bak kayée teukalon watée lheueh musém gugur, seiring dengan tumbuhnya daun baru, daun muda, seiring ngon nyan iteubiet bungöng, jeuet keu boh. Meunan cit binatang-binatang laén juga ikut berpuasa. Malah ada umat manusia yang mereka tidak menyembah Allah tapi menyembah binatang, mereka juga ikut melaksanakan amal ibadah puasa. Jadi puasa itu untuk semuanya, karena ada manfaat. Ureuëng kaya, ureuëng gasien, makna puasa menahan diri nyoe. Jadi ureuëng kaya perlu menahan diri, meuhat habéh irambah mandum, lampôh-lampôh masyarakat habéh irambah mandum pula sawét. Meunan cit keukayaan-keukayaan nyang na bak ureuëng kaya nyoe, meunyoe ureuëng gasien hana meunahan diri, mungken malam hana geuéh gobnyan, jak cu sawét gob. Jadi nyang muda juga perlu menahan diri, nyang tua juga perlu menahan diri. Jadi nyoe adalah saboh kebutuhan yang mutlak yang harus dimiliki, yang harus na bak ureuëng yang melaksanakan amal ibadah puasa sebagai umat manusia. Kemudian perintah yang geuperintahkan di Allah Subhanahu wa Taala, untuk apa geuperintahkan puasa? Perintah puasa geupeugah di Allah, "La'allakum tattaqun," supaya manusia menjadi orang bertakwa. Lalu tatanyong, keupeue teuma takwa nyan? Takwa nyan untuk menyelamatkan manusia dari siksa di dunia dan siksa di akhirat. Jadi ureuëng nyang ka bertakwa kepada Allah akan selamat uroe nyoe dan akan selamat singoh teuma uroe akhirat, supaya terhindar dari azab yang berat. Dan puasa yang geuperintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala kon terus-menerus. Jadi ada tenggang waktu, ada toleransi, ada keringanan, ayyamam ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Pada hari-hari tertentu, hari-hari yang kita lalui selama pelaksanaan amal ibadah puasa. Apabila geutanyoe troh sakét, deungon sakét han ék tapuasa, jeuet tapuasa bak uroe laén. Apabila hari-hari tertentu bak buleuen puasa, geutanyoe tajak musafir, óh tajak musafir han ék tapuasa, jeuet tabuka puasa. Tapi singoh puasa nyan harus tasempurnakan bak uroe nyang laén di luwa lheueh buleuen Ramadhan. Apabila sakét teulom han ék lé tapuasa, itu harus diganti dengan ta'amu miskin, memberikan fidyah kepada orang miskin. Peu kheueh timbul pertanyaan, deungon takwa ureuëng akan aman? Aman. Makajih Allah geuyue puasa, salah saboh puasa deungon takwa. Sebab deungon puasa, deungon na puasa ureuëng han geumupat, teuingat geuh, meunyoe tamupat, bateue puasa. Meunyoe taghibah, bateue puasa. Meunyoe namimah, bateue puasa. Meunyoe pajoh riba, bateue puasa. Maka syedara-syedara lôn nyang tinggai gampông, nyan buleuen puasa keubutuhan le. Itamong rentenir. Bék neujak cok péng bak rentenir, neujak bloe bajée aneuk miet uroe raya, neujak bloe sie meumeugang, neujak bloe kueh. Teungoh neubayeue bacut-bacut, nyan hareuem. Saboh dirham riba nyang neupajoh, neuteupeue nyan hareuem, itu sama dosanya dengan 36 kali berzina. Makajih gampông-gampông keuchik-keuchik ka jeuet peuék teupanduk. Keuchik ngon imum mupakat, peuék teupanduk, rentenir bék toe lam gampông. Karena rentenir itu adalah penjahat ekonomi, menyengsarakan kehidupan masyarakat. Seiring dengan puasa, geubeudôh beungoh, geubeudôh saho, geupajoh bu. Lam até geuh, nyoe lôn puasa lillahi rabbil alamin. Terbentuk saboh karakter nyang gét, karakter nyang indah. Óh lheueh nyan azan suboh, geujak u meuseujid. Bék meubalek, bék meubalek cak meutuka cok. Pakriban balek cak meutuka cok? Meunyoe taraweh hana pré 30 malam, meunyoe suboh hana leumah. Nyan kon aneh. Tapi nyoe peunyakét masyarakat uroe nyoe. Meunyoe taraweh, nam boh saf, lapan boh saf lam seumeujid. Suboh, saboh saf. Awai-awai puasa, watée akhé puasa tinggai ureuëng sot, saboh saf, di teungoh saf. Teugaga droe keu teungku imum dua ngon bileue. Jadi supaya na manfaat amal ibadah puasa nyang taamalkan. Dan semangat untuk memberikan, semangat untuk memberikan bukaan kepada orang yang berpuasa. Sebab geupeugah Nabi, barang siapa yang memberikan makanan kepada orang yang berpuasa, itu pahala diberikan oleh Allah sama dengan orang yang berpuasa. Maka neubi makanan keu ureuëng buka puasa, ureuëng nyang na puasa. Ureuëng nyang na puasa, ureuëng nyang beutôi puasa. Bék neukhauri buka puasa keu ureuëng hana puasa, peue na teuma? Hana sapeue na geutanyoe. Óh lheueh nyan jamaah, adak ka tinggai di luwa puasa nyoe kon jeuet. Tapi buleuen puasa neumaksimalkan limong watée siuroe geutanyoe beuna di meuseujid. Sebab pakon? Geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman. Sementara jamaah tatinggalkan, geupeugah nyoe ciri-ciri orang munafik. Kiban teuma meunyoe ureuëng munafik geupuasa? Jadi nyoe kheueh, óh lheueh nyan tahiasi mulut deungon Al-Qur'an. Sebab ureuëng apabila buleuen puasa hana geubaca Al-Qur'an, nyoe hana peue taharab, di luwa buleuen puasa nyoe hana lé. Jadi mudah-mudahan nyoe beukal geutanyoe untuk tawoe bak Allah teuma teungoh uroe akhirat. Rayeuk that manfaat buleuen puasa. Siuroe tapuasa, puasa nyan geuteurimong di Allah Subhanahu wa Taala akan geupeujiôh geutanyoe 70 thon dari neuraka. 30 uroe kali 70 thon. Meunyoe sibuleuen, meunyoe sithon, meunyoe 10 thon tapuasa, meunyoe 20 thon tapuasa, meunyoe 30 thon tapuasa, 40 thon tapuasa, tatamah kadang deungon puasa sunat, tatamah deungon puasa-puasa Asyura, tatamah deungon puasa Arafah. Mudah-mudahan ini jalan terbaik untuk mendapatkan syurga. Dan ciri ureuëng bertakwa adalah zalikal kitab la raiba fih hudal lil muttaqin. Tidak pernah ragu sedikit pun dengan Al-Quran, dan Al-Quran geujadikan pedoman dalam hidup dan kehidupan. Karena Al-Quran nyoe menjadi pedoman bagi ureuëng-ureuëng yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mudah-mudahan Abu Syik, hana keumantong nyang lôn peugah, semoga selamat menunaikan ibadah puasa dan untuk geutanyoe menjelang uroe raya akan bertemu kembali pada arena yang sama. Lôn kira hana keumantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.